Bona tete na bona yeye nde dindolo na msango ba be dongolasu o dina la tete muna na ndi msangi. Amen. Onyola joela sula bonu bwa wenge di malalanga kalata Yoane bepasi belonde dom mwemba mwa bana samba ndena di malanga mo esele biso di longe mwenge senga doila mutatedi bebwe be lalo na mienge milalo. Senga doila mutatedi tetene yanga mwititi midongi mau mipambila etumetu na dibemba ingele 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 midongi mamese ingele ingele wana midongi ma Yesu. Eya sango edubebe na wa onyola bonu bunya bwa ndedi bebe na wa onyola elongi na wa nyola bunya pe na wa nyola eyala onengele no biso bonu bwa wenge ongwane biso owele sontane mo na bolane mo o dina la Yesu Kristo. Amen. Yoane bepasi belonde dom mwemba mwa bana samba otene tila bena midongi mam mi masenga doilam na bimo mi mabupemba mi dongi mam mi masenga doilam na bimo mi mabupemba. Amen. Benbiala ba Yesu belondi na kilo be matope ande midongi mao onyolao akwala na midongi mao mi masenga doilao abi midongi mao nde midongi mao mi mabupemo bona tete na bona yeye din lambole mwenya o sontane yeke etenge midongi ma Yesu mi masenga doilao wape o masenga doilao e ebanja wete mdongi mwao ke wasenga doilao ke omemba doilao omemba pende doilao onyola janda na osengane didoi midongi ma Yesu mi masengane doilao ombasani limwanika akwala na mo abimo nje mapule okwalena yeni bitotoi linde wanyaini pepe abi akwalisane wana usontane yana amemba nje yapule pe kwalena kana yeno mbale na midongi mao mi mabupemo ye tena omabola biana wa bupemo nde osibe mudongi mwao mo amende ojemba na otiti mudongi mwao yana abi mudongi mao watimba nde mudongi mwa Yesu ombada lobango bona tete na bona yeye nalende miodi mwao mlema mwa odia we mudongi mwadi bembala Kristo e wana we mudongi mwadi bembala Yesu e wana mba ne mudongi mwadi bembala Yesu nganende mudongi mwadi bemba di pepe ngana asengande doi la mledi nu pepe nyana nyana na bwele bena na dangwa pon onje di mabele none basi tidangwa na milong mabela bena mlong ma Christian ndeke Dinisenganɛlɛɛ ndé madói ndé sɛ́ tɔ pɛ́ dói lá Kristo ndé dí maseŋganɔ́ mɔ́mɛ́nɛ́ óŋgwanɛ bisɔ́. Ná yé tɛ́ ná jembi dói láō lá mɔ́mɛ́nɛ́ mɔɔ́ pɛ́ ndé dí bupɛ. Ó dina lá tetɛ́ mú na nam dí msangi. Amen. Na mabola wa masoma yova lóba lá longɛ o nyolani ponda na yene yala. Olangweli biso na dói lɔ́ŋgɔ ditɛ́ŋgɛ́nɛ ó seŋga mɔ́. Atenge díníŋgá dínɔŋgínɔ́ póndá ója. Na msango ná díseŋgɛ njé na ó makwala nɔ́. Nge díníŋgá díjɛ́inɔ́ díseŋga ndé díseŋgánɛ́ wá e. Wana didiá na mbálɛ míɗɔŋgi má diɓembá lɔ́ŋgɔ́ e. Ó dina lá Yesu Kristo. Ombwéá mikúsa na ɓána ɓá nyué ná ɓá bí e jemba dói lɔ́ŋgɔ́ ndé na bupɛ mɔ́. Mabélɛ wá nyóla mandá másû má mbia. Bola biso na dinɔŋgɛ póndá ó seŋga na seŋganɛ wá. O nyóla mwemba mɔ́ŋgɔ ɓɛ́ na mwá ɓosáŋgi. Sasa matôi má míɗɔŋgi má diɓembá. Osáŋgisɛ na sáŋgilanɛ njé e masɔɓɛɛ́ tên. Ya ó timbisɛlɛ ɓeɓókedi ɓɔ́ŋgɔ ɓɔ́ŋgɔ ó dina lá tetɛ́ mú na nam dí msangi. Amen.